Aplauso! Aplauso pa ken? Aplauso pa ken? Aplauso pa ken? Pa ken? Pa ken? Pa ken? Pa ken? Sí, awe bon dia, bon dia. Welcome back. Nos tin Mi ta eh, kere mane- mane director, boso- no? Correcto, director. E ta mane nos colega tambe ainda, toch? Sí, sí, sí. Director, colega. Culebra. Oh, No, sí. no, no, no. Oh, hallo. E colebra vooral. Positivo, positivo. Colega m'a bisa, colega. Positivo. Boneta sushi. Ah, ok, bo. No, ara mi tambe Mi no doy mi tambe. bringa awe. Mi no doy bringa Ta awe. djabièrnè. Ta E djabièrnè. ganadó di diferente festival Voilà. tambe, Correcto. claro. E E ta otra pa músico. cool tambe antes. Sí. No, pero De ta aire. keda nos FM, colega Cool forever. FM, sí. Pa Cool FM. FM. Sí, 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 Exactly. sí. Mi ta kere mane boso scucha e stem, boso sa. Bon dia, welcome. Bon dia, bon binida. dia, yen di alegria, contento di ta aki nan awe mainta pa habri e dia cu bosonan. Despues di esaki tur cos ta bay bon. Ay, wow. Sigur cu For sí. sure. E ta bayendo bon caba. Bon Bon, ke men. aki con bos tin e persona, e mismo studiante di bos school tambe. Tremendo alumno cu tremendo cijferlijst. Dos tien den guy ki tin riba Dos su tien? diploma. Dos tien. Yes. Dos tien? El a score love un that negen for punt him. negen pa su examen di wiskunde. El a hai- e- el a perde e intiende punt pasobra un grafiek a medu bai un tiki feslá. P'esei so, e ta tin 9,9. Increíbel. 9,9. Nice. Pero sí, hien cos ta going on. Conta nos, kico ta going on, kico nos por verwacht? Bueno, dia 27 di juni, otro siman djabièrnè, nos tin nos famoso Nachtmuseum, cu ta un actividad di scol, un proyecto cu nos ta haci om de jaar, dus cada cada aña, nos ta sla un aña pasobra e ta hopi trabou. Anto e aña aki nos tema, nos jaarthema tabata Flight to Filomena, manera boso por wak mi shirt, no? Mi shirt. Hopi cute. E pilot wings. Love it. Anto si, nos nos museumnacht ta consisti di diferente proyecto. Principalmente e ta pa showcase loke cu e muchanan a haci durante e aña, nos alumnonan. Pero e aña aki e tin un special touch pasobra e ta presentacion final di e after school project cu yama Baila Bo Historia. Aña pasa nos tabatin Baila Bo Historia e prome edicion cu tabata super super awesome. El a keda a keda atras un un short film di esaki unda cu nos alumnonan a participa na e proyecto y tabatin den categoria di baile, musica, fashion, videography, photography, anto tur a bin hunto den un film. E aña aki trobe nan tin nan ta bezig, ayera tabata filming day ke men nan ta bezig caba, anto e presentacion final ta bay tuma lugar tambe den nos Nachtmuseum. Anto bo tin e paseo culinario tambe cu ta un proyecto di e derde klassersnan. Nan ta haya un pais cu nan ta scoge pa nan representa y ora tin benta di cuminda di diferente pais. Tur esaki ta conta pa un cifra. Oh, Dus nice. e ta un parti di, e ta un manera di project based learning. Anto ya nos ta showcase e muchanan e ora cu un proyecto grandi, un finalisacion grandi di e anochi aki cu hopi ta bon bishita ora cu nos haci esakinan. Y e ta hopi interesante. Nos ta conberti e tereno di scol full. E aña aki nos ta bay sinti manera ta den un airport bo ta yega. Mas gana di bay video. Nos tin cu bay cu nos mane carry on tambe Sí, ora boso di mag biaha. bin cu bo carry on pasobra ya bo sa si bo ta bay busca bo cuminda Bo ke cone pa bo cone, pone bo bakjes na den. Love it. Sí, no, for sure. Awo, E ta yama Baila Bo Historia. Kiko nos por expect? Wak, Baila Bo Historia ta un proyecto di nos ex alumno Laismina Emerencia. El a haci na Hulanda Dans met je Verhaal. Dor cu el a studia na Hulanda pa baile. Anto ora el a caba su studie el a bin el a acerca nos na scol pasobra como ex alumno e kier a duna bek na na scol na e alumnonan. Anto di mes cu ami ta pro nos nos ta bezig ta pusha duro pa after school programs pa arts and culture den scol. Dus e ora aña pasa nan tabatin e tema di know yourself asina dus manera search your history. Dus nan a bay bishita museum nan akinan cu e participantenan. Asina sa un tiki mas di tanto e di unda E bo ta bin historia, eigenlijk. sí, claro. Anto e ora nan a trece esaki den un baile, aña pasa toch tambe tabata un tiki related cu slavernij. Ja. Dus bo sa nan. Nan a hasi baile na e ora ei, ful un presentashon, anto un tiki ken bisa ken bo ta, dus esun nan ka hasi fashion, nan mes a design nan paña, nan mes a kose, muchanan ku pa prome biaha a siña kose, anto e ora nan a presenta esaki na final den e film, den short film, nos tin un documentario tambe di aña pasa, e aña aki atrobe nan ta nan ta bezig ku un otro tema, anto. Atrobe, bo lo ex, bo ta bai wak baile e anochi ei, bo ta bai wak e fashion show e anochi ei, bo ta bai wak e eind presentatie ku ta e film. Nos tin un stage, nos tin un screen grandi ku ta bai showcase esaki. Anto e ta e ta gewoon un proyecto grandi pa ocho siman e muchanan a volg lesnan. Dus e ta echt crash course. Anto ayera nan tabata film day one, awe ta filming day two. Pa asina prepara pa finalisa otro siman ku e ku e eindpresentatie ku ta bai ta awesome. E kuminda ta bai ta esun ku ta bai pone bo sinti ku bo ta bai den den shelu of kiko boso tin pa nos sinti ku nos ta bai ta den un avion i den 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 shelu? Ora bo drenta kaba kura di skol bo ta bai haya un sorpresa. Nos tin un mayor ku ku ta trahando un. Don den avion of algo asina? No, e ta trahando un kos asina similar si pa nos. Si? Nice. E meneer ta welder. Anto e ta bai hasi un kos den. Den chikito pero e ta bezig kuné pero full e setting mes ta bai ta zuiver i i bo sa den kada lokal ta bai tin ta bai tin eksposishonnan tantu di ASW ku ta Algemene Sociale Wetenschappen huntu ku ku Papiamento bo tin Natuur en Techniek huntu ku Nederlands ku ta bai hasi presentatie nan mucha nan a traha produkto nan ta bai eksponer nan dus nan a traha mester krema huid huidkrème lipkrèmes nan ta siña den e e les kiko ta e ingredientenan anto despues nan mes ta bai choose i hasi kiko nan nan ke pone den pa KGL bo ta bai tin un eksposishon di diferente misanan di diferente religionnan ku tin riba nos pais. Anto asina bo tin dus diferente expo ku ta tumando lugá. Tambe nos ta bai showcase e pinturanan ku nos muchanan ku ta bezig ta volg un otro after school program ku ta yama Art Expression. Esei ta huntu ku artisa ku nos a partner up tambe ku nan. Bo ta bai wak tambe nan nan trabounan kiko nan a hasi. Nan tin tres siman ta hayando les. Den kada les nan a produsí un obra ku ta gewoon super nice. Nan ta haya diferente artista ku ta bin duna nan e les. Anto. Esei tambe ta un proyecto despues mi lo bin bek molestia boso p'e pasobra cu e ta bay end up cu e muchanan cu ta participa n'e workshopnan aki awor aki nan lo bay participa n'e Youth Art Fair dus e esunnan cu resalta lo bay lo bay den Youth Art Fair na na september dus nos ta bezig hopi. Agen nan ta puntra ki dia e ta? E ta No dia scucha dia sorry. 27 di juni dus otro siman djabièrnè i e ta di seis ora i mei pa nuebe ora i mei na Filomena College Mavo dus riba tereno di nos skol. Anto Entrada mester paga algo? No, No, e ta completamente entrada ta gratis. gratis si. Bin ku cash? Mi ta asumí toch? Si, Bin ku bo pasobra paspoort. nos no ta si mester paspoort pa mustra nos si bo mag drenta. Ya, ma kere mi ta na New York. Si, dus e ta bira un anochi interesante. E ta bai ta leuk. Nos tin ku nos tin ku gradisí diferente sponsorsnan tambe ku a yuda nos pasobra un proyekto asina ta ta hopi grandi, e ta hopi kostoso. Nos tin ku gradisí di mes Cultuurfonds voor voor participatie, nos tin Cultuurfonds Caribisch Gebied, nos tin Astec, nos tin apa, nos tin Andina Ice. Mi ta lubidando un par, pero nos nos tin varios di nan. Bo sa wak, alle kleine kleine beetjes ta bira hopi y ta yuda pa asina nos realisa. Mi tin ku gradisí tambe Kofu di High High Performance, si, pa su tremendo ayudo pa ku e stage, pa ku e setup, pa e screen y sound en etcetera pa nos por haya un un bon setup pa asina nan bo sa nos presenta algo di calidad tambe pasobra bo no kier p'esei nos ta hacié cada dos aña paso dus cada pasa un aña pasobra cu bo no kier presenta un cos half half done No, claro. either bo ta go good or don't do it. Correcto. Asina. Correcto. Nice. Dus Y boso tambe tur ta invita. alumnonan, no? Cu e mayornan cu ta yuda nan. E alumnonan, wak, e bedoeling ta cu e alumnonan ta haya e spotlight. Ja, e ta un momento pa showcase nan, pa nan tambe sinti proud di kico nan ta haci, ke men. It's, it's going to be an interesting night y boso tur ta invita pa bini, vooral tur e oyentenan di Cool FM, pasa cerca nos na Filomena, bin, bin un rato einan. Mi sa ke dia tin otro evento tambe, pero no ta nada, si ke nos bo tin cu ta prome. Bin wak Bin con pura leuk e ta. stoma. Sí, legit. Sí, esei ta un parti hopi gusta di e cumindanan, pasobra bo ta haya. Lekker dingen. Pero nan mes, e muchanan mes ta trahe tambe? Nan, hunto ku nan mayornan. Ok. Dus nan mes, nan ta percura, nan ta percura, nan ta puntra sponsorships, etcetera. Anto despues nan ta zorg un hende ku ta prepara e kuminda. Ainda mi no a haya e lista fen mi kolega, jammer, pa mi bisa kiko tur tin den e. Pero mi ta kere whatever ta bai tin, ta bai ta bon. Sí. Sowieso. Sí, zeker, e ta bai ta bon. Tin algun paisnan ku tin delicious dishes, dus mi ta sigur ku nan lo trese algo Sigur, sigur, nice. sigur. E ta, e ta nice. Pero bueno, esei Maya ta. hamber. Sí. Pura pa dia 27 yega pa caba mi voy come. 27, Y bon prijs. 27 nos ta bay cheat. 27 ta bay ta Prome na cheat day. porta. Sí, Prome bo pa subi mester. avion. Cheat day. Bo ya, sorry, bo tin ku bin dal un hapje. No, bi bon mes. Wel, nos ta pendiente dia 27 di juni, um, dus otro siman eta. Sí, dus Yes, otro siman otro siman djabièrnè. djabièrnè. Otro siman djabièrnè. Despues ku tur hende kobra. Exactly. No tin, no tin Ta excuse. barato in vakantiegeld um, ta 30 siman? Te. Of awe ta? Ami no Awe sa. ta? Awor nos ta toca Awe ta, tema. no? Sí. I wish ku ta awe. No, ki dia na? Normal ta 22. 23. No ta ni kobra awe, no? No. Normal ta Ay, djabièrnè. pero mi Kobra Gobierno no ta awe. cobra awe, no. No? Ah, si abo Unless inside e cai info. weekend, eu Sí. sí, pero no. Si bo tin inside info, laga sa. Pero ta djaluna bos ta cobra? Normalmente ta dia 23. Anto si 23. solamente si 23 ta kai riba un djasabra, nan ta Eu não ta. Aha. Pag'e ali. Pero Pero na domingo. Colombia djaluna ta dia libre. Ora, Co- ba- ma mes, Bo bo mes ta Colombia. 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 E bo ke bin ku baina. Puntra, Aha. puntra pa mi bisiña ku ke sa. Ah, Sí, bis bo p'esei awor bisiña ke bo no. ta haya tur e eventonan ta sali, tur e ta kuminsá un djis e spula kreit. Spula kreit awor a post kabayera. Si Mari Mari para, promé. mi mane wow, duna nos un chance. Kol ta sera Mari dia ta nuebe. excited kaba pa spula kreit. Aha. Dia nuebe tin nan mes, no? Dia nuebe tin nan mi a misa, pero tin asina hopi kos ku tin ku pasa di awor ke pa dia nuebe ku ta parse Mas manera awor ta un un luna. rato. Sí, e ta bai lihé, hombo. Sí, sí, sí. Ainda nos tin diploma uitreiking dia ocho. Olo. Tin, sí, ta manera yen cosa. Awor ki nos ta den, um, den herexamen. Nee, kere puntra abo, herexamen ta kuminsa Sí, ki dia? e siman aki el a kuminsa djamars. Aha. Dus awe ta, eh, ainda bo tin djaluna ku djamars como tin dos mas. Ok. Anto e ora ei, ja, nos ta kla pa wak e di, e di dos tanda kuanto, kuanto alumno ta I ki slag. dia e resultado di e di dos lo ta? Zij ta O aki dos siman, segun ta dia un di juli e di dos. Ok. Tijd. Eso con dia es un 9.9. La dice toch die hace un herpa de. A mi ta Pero was haya, ik a mi ta haya e mester haci. Puntra de puntra. No, No, e, ja, e, um, zij ta nos, nos alumno um, Angel um, Henau, uh, Robles Henau. Anto el a haya un 8 pa Nederlands, un 9 pa Engels, un 10 pa Spaans, un 10 pa wiskunde, un 9 pa scheikunde, un 9 pa natuurkunde y un 8 pa biologie. Ah, esei ta son como a bisa be pasá. Sí, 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 Mucho sí, homber di sí. Colombia, Sí, toch? sí. Sí, correcto. sí, sí. Um, Angel di, ta di Colombia originalmente, el a bin hopi chikito Aruba. El a bai, el a volg nos sistema di enseñansa den, den, segun mi ta na Sint Michael. Den base si despues e tabata un alumno ku eigenlijk tabata un havo kandidaat pero e no tabata kier a bai el a bin disidí di bai mavo anto wak el ta excel i bo sa esaki ta un ehèmpel e ta un ehèmpel pa pa otro alumnonan pa otro studiantenan su determinashon su disiplina bo sa ku e e guy aki tabata semper gefocus zòrg semper su konan ta netjes. Anto ya esei bo tin mester i e ta tin un backup akinan di su welonan ku e ta ku ta esunnan ku a vang e op ku ta seka nan ku semper tabata presente semper ta pushi semper ta yuda. Si bo tin esei in place bo sa e e sukses di e alumno ta ta e chèns ta hopi grandi i bo ta wak ku e mes ta un hende ku I ta ki determiná. ki su plansnan ta? Segun mi awor aki ta pa bai kolegio i despues e ta bai afó esei ta loke el a bisa mi no dus. E lo excel tambe. Sigur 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 dus anyway pa esnan ainda falta pa tijdvak twee pa nan por ta pa nan por slag hopi exito esunnan ku no logra e aña aki bo tin otro aña ainda bo Tur kos ta pa su motibu. nunka nunka ta lat pa studia si ta ta bisa muchanan si bo sa si bo e aña aki no a bai Por ta tin cierto motibonan cu pone pakico no try otro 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 Bo ta kere aña. si cu tin un par lo bay logra o ki manera bo ta Cerca Sí, mi sí, sí. tin cerca mi tin at least un cuater awor aki cu por logra ainda cu Bo ta tijd wak vak cu twee. si, ok. Sí, anto ya dus it is always possible bay pa loke cu bo ta ta bo meta anto Correcto. exito Yes. na tur Yes. na tur. Danki mi amas pa ta hunto cu nos tambe den studio. Na ordo. Y.